Esto es la pieza de mano del láser fraccionado o Fraxel, y esta es una pieza de mano muy específica que se llama PS03, que es una pieza de mano colimada que acerca y aleja el punto del láser. Esta pieza de mano tiene distintas aplicaciones. Por ejemplo, se intercambia en la parte superior del láser y la podemos utilizar para tensar distintos tipos de mucosas. Actualmente lo que está en boga en Estados Unidos es la cirugía del ronquido, como ustedes sabrán. Bueno, para evitar la cirugía del ronquido, que en cierta forma es traumático, tenemos este láser que es nuestra estrella, que lo adquirimos en noviembre del año pasado, muy nuevo. Es el único equipo, este Fotona Dualis, que hay en la Argentina. Después, lamentablemente, no pudieron entrar más equipos. Este Fotona Dualis son 3 láser en uno. Un láser de erbium, con esta es el brazo, la pieza de mano de erbium, que se intercambia a esta, que sirve para, sirve para manchas, sacar manchas. Ya las manchas ya no son las manchas como las manchas de cloasma, sino las manchas seniles, el fotoenvejecimiento solar, esas personas después de los 50 años o 40 años que han tomado mucho sol y a los 60 ven todas esas manchas color café con leche que antes se hacían con ácidos, se pincelaban con ácido. Hoy en día con una mini aplicación o con frío se hacía la criocirugía. Hoy en día esta tecnología la supera ampliamente con muy rápida recuperación. En una semana está el paciente totalmente recuperado. Produce una quemadura muy localizada. A diferencia de aquellos láseres, este equipo es un equipo intervencionista o ablativo, los 3 láseres que tiene. En este láser de erbium se intercambia esta pieza de mano que es fraccionada y sirve para tensar mucosa. En una función muy específica, tensa, se pasa sobre el paladar sin anestesia, ya que no duele. En 3 o 4 aplicaciones retrae el paladar blando y el paciente roncador deja de roncar. Esto es lo último en Estados Unidos. Increíble. Y actualmente lo tenemos en Paraná. O sea, 0 cirugía. En este momento podemos decir que en los trabajos científicos funciona en un 80%, ya que lo roncador, hay el paladar, sí, que es el roncador se produce por una incompatibilidad entre la úvula y el paladar muy largo, que hace que el paciente cuando se relaje vibre, digamos así, la zona de la campanilla y el paladar blando. Con este láser específicamente lo que hace es impactar en forma fraccionada y retraer las fibras de colágeno y musculares de la mucosa. Entonces el paciente disminuye su ronquido en un 80%.